Bueno, entonces la prendo y le doy la función acá. Este signo que queda ahí. Entonces la pongo al otro. Entonces lo busco. Sí. El signo que Después del queda 18. bajando. Después del 18. Queda ese. Pongo la otra. Y ahí busca otra vez. Y igual busco el mismo signo. A ese. Pongo el otro. Y ya. Y ya quedó listo. Inicio. Iniciar. Y ¿Ya? listo. ¿Le doy inicio? Sí. Sí. Y listo.